Hai teman-teman, jumpa lagi di channel Abi Elsaki. Kali ini kita akan bermain mobil remote control. Hah? Itu apa ya teman-teman? Seperti mobil truk. Mobil truknya kayak terjatuh gitu teman-teman. Ayo kita dekatin. Wah, kenapa begini mobil truknya? Habis kecelakaan kayaknya. Ayo kita bantu teman-teman. Wah, kasihan mobil truknya. Mana masih bagus lagi mobilnya. Sekarang kita bantu yuk teman-teman. Kita coba tarik pakai mobil remote control. Ayo kita coba teman-teman. Apakah dia bisa menarik mobil truk yang lebih besar daripada mobil remote control? Wah, truknya berat teman-teman, sampai ke jungkang gitu. Waduh, ayo kita coba lagi teman-teman, jangan menyerah. Kasihan mobil truknya, nggak bisa jalan. Ayo berusaha mobil remote control. Berat sekali teman-teman. Kita pindah lokasi teman-teman, kita coba di tempat yang berpasir. Wah, ternyata berat juga teman-teman. Ban remote controlnya selip gitu teman-teman. Kita coba di tempat yang berlantai teman-teman. Oke, bisa teman-teman, sedikit demi sedikit bisa. Apakah dia bisa membelokkannya? Oke, bisa teman-teman. Oke, wow. Malah mobil remote controlnya terbawa oleh truk teman-teman. Oke, nggak apa-apa, kita coba lagi teman-teman. Perlahan-lahan teman-teman. Oke, bisa. Ayo, bisa. Berat juga teman-teman. Ban mobil versinya licin teman-teman. Berat sekali mengemudikannya. Padahal truk tidak bawa apa-apa teman-teman, tetapi tetap berat bawanya. Ada batu lagi di depan. Ayo. Oke, iya, hampir ketabrak malahan dari truk. Oke, ayo bertahan. Oke, hampir sampai kita. Oke teman-teman, hampir sampai teman-teman, sedikit demi sedikit, tetapi tetap bisa menarik mobil truknya walaupun terasa berat banget. Oke teman-teman, kita sudahi dulu bermain menarik truknya teman-teman. Sekarang kita sampai jumpa dulu teman-teman. Dadah.